Bore da, a chroeso i'r Oedfa, a chroeso i'r rhai sydd yn ymuno â ni ar y we. Mae Dylan wedi gorfod mynd i'r gogledd a rwy'n siŵr bod meddyliau yn gweddiau gyda'i chwaer Bethan a'r teulu oll yn ystod yr amser anodd yma. Croeso arbennig i Robin, sydd wedi cymryd at yr awenau y bore yma. Diolch yn fawr iawn, Robin. Mae'r gymanfa ganu oedd wedi threfnu heno yn Cozy Corner Porthcawl wedi ei ohirio am gyfnod. Mae Dylan yn gobeithio bydd yn cael ei gynnal mis nesaf rhywbryd. Mae yna lawer un wedi cymryd mantais i uno a'n gwasanaethau ni trwy Zoom. Un nad oedd yn aelod yma oedd Ian Davies, yn byw yn agos i Arianwen a David. Ac ar gais y teulu, fe gynhelir i wasanaeth angladdol yma yn y capel dydd Mawrth nesaf am hanner awr wedi 12. Hefyd, fel y gwyddoch chi, bu farw Dylis Morgan, ein aelod hynaf, llawer yn cofio amdani yn y capel yma a'i gŵr. Bydd y gwasanaeth yn y capel dydd Gwener am 2:00. A mae Dylan wedi cael cais gan y teulu i wisgo bright colours, os fyna. Bobl sy'n dod i'r capel i wisgo'n lliwgar. Ac yn awr fe wneir y casgliad. Ni'n diolch i ti arglwydd am y cyfle yma i gael rhoi chydig o'n heiddo ni. A ni'n ymwybodol o gymaint yn wyt ti yn rhoi yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd. Derbyn yn profion, a helpa ni wneud y defnydd gorau ohonynt er clod i ffewr ac er llwyddiant dedlwys a deyrnas yn enw Iesu. Amen. Dewch i'r dyfroedd bob un yma'i syched arno. Dewch er eich bod heb arian. Prynwch a bwytewch. Dewch prynwch win a llaeth heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara? A llafurio am yr hyn nad yw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'n dda, a mwynhau dan teithion. Gwrandewch arnaf, dewch ataf, clewch, a byddwch fyw. Gweddiwn. A dyma ni'n dod arglwydd unwaith eto ar y bore newydd yma. I glywed ac i wrando, ac i geisio'r bywyd yna sydd yn eiddo i ni yn Iesu Grist. Cynorthwyo pob yr un ohonom i addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd unwaith eto heddiw. A gad i ni deimlo ei fod wedi bod yn dda i ni fod yma. A ninne wedi'n cyfoethogi, a'n hysbrydoli, a'n gyrru allan i gyflawni dy waith di. Unwaith eto i ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, bore da iawn i chi. Mae'n hyfryd cael bod yma. Mae'n rhaid fi weina, yn dos e, chi wad. O'n i'n gwybod bod nhw'n siarad gyda Dylan ystod yr wythnos ac o'n i'n gwybod bod e'n mynd i'r gogledd a wedes i wrtho fe ar y pryd gwrando os oes unrhyw reswm dros aros yna, jyst robod a na i gymryd y gwasanaeth yn dyledu a fe ddath neges bod yna'n ddoi a bwysau arno fe i aros yna. Di ni ddim yn gwybod beth yw'r sefyllfa, sy'n mwy o newyddion o wybodaeth wedi dod, ond wy'n siŵr fel oedd Arwain yn dweud i ni'n meddwl amdani nhw fel teulu ar yr adeg arbennig yma. Oedd Arwain yn sawl angladd yn dos e gyda ni yn ein plith. Ac oedd Dylan y dweithau hefyd, falle o ddiddordeb i rai ohonoch chi,
Mae aelod o un o hen deuluoedd y Tabernacl wedi marw hefyd, a bydd yr angladd yna'n ystod yr wythnosau nesaf. Merch Kitty Parker, Gent, Jill, ac os oedd cofio'n iawn, oedd hi'n briod gyda un arall o plant y Tabernacl yma. Mae hi wedi marw, mae angladd hi, fel o'n dweud, jyst i chi, rai o'ch chi sy'n cofio hi, siw bod rai o'ch chi'n cofio hi, ac yn falle eisiau mynd i'r angladd yna, fe ddaw gwybodaeth eto, dwi'n siŵr. Felly gadewch i ni ganu'n hemyn cynta ni, emyn 816. 816. Cofia'r newynog nefol dad, filiynau llesg a thrist ei stad, sy'n llusgo byw yng nghysgod bedd ac angain rhythu yn ei gwedd. 816. Wel, dawn darlleniad ni bore yma o Efengil Iwan,
A dwi'n darllen adnodau o'r 9fed bennod, yr adnodau sydd ar ddechrau'r 9fed bennod. Cychwyn y stori am Iesu yn iachau y dyn dall o ienedigaeth. Wrth iddo fynd ar ei daith, gwelodd Iesu ddyn dall o ienedigaeth. Gofynodd ei ddisgyblion iddo, Rabi, pwy a bechodd? Ai hwn yntai ei rieni i beri iddo gael ei eni'n ddall? Atebodd Iesu, ni fechodd hwn a'i rieni chwaith, ond fe amlygu'r gweithredoedd Duw yn ddo ef. Y mae'n rhaid i ni gyflawni gweithredoedd yr hwnna manfonodd i tra mae hi'n ddydd. Y mae'r nos yn dod, pan all neb weithio. Tra byddaf yn y byd, goleini'r byd ydwyf. Ac wedi dweud un poerodd ar y llawr a gwneud clai o'r poeryn, yna urodd lygaid y dyn ar clai. Ac meddai wrtho, dos i ymolchi ymhwll Siloam, enw a gyfieithyr anfonedig. Aeth y dyn yno ac ymolchi, a phan ddaeth yn ôl, yr oedd yn gweld. Dyma'i gymdogion felly a'r bobl oedd wedi arfer o'r blaen ei weld fel cardotyn yn dweud, ond nid hwn yw'r dyn fyddai'n eistedd i gardota. Meddai rhai hwn yw ef, na meddai eraill, ond dyma'i'n debyg iddo. Ac meddai'r dyn ei hun, my fi yw ef. Gofynasant iddo felly, sut yr agorwyd y lygaid di? Atebodd yntai, y dyn a elwyr Iesu a wnaeth glai ac urodd y llygaid, a dweud wrthyf, dos i Siloam i ymolchi. Ac wedi mi fynd yno ac ymolchi, cefais fy ngolwg. Gofynasant iddo ble mae ef? Ni o ni, meddai yntai. Felly eithant ar dyn oedd wedi bod gynt yn ddall at y Pharisëaid. Yr oedd yn saboth y dydd hwnnw, pan wnaeth Iesu glai ac agor llygaid y dyn. A dyma'r Pharisëaid yn gofyn iddo eto, sut yr oedd wedi cael ei olwg. Meddai wrthynt, roddodd glai ar fy llygaid ac ymolchais, a dyma fi'n gweld. Felly dwedodd rai o'r Pharisëaid, nid yw'r dyn hwn o Dduw, nid yw'n cadw'r saboth. Ond meddai eraill, sut y gall dyn sy'n bechadur wneud y fath arwyddion, ac yr oedd ymraniad yn ei plith. A dyma hwy'n gofyn eto i'r dyn dall, be sydd gen i ti i'w ddweud amdano ef, gan iddo agor dy lygaid di? Atebodd yntai, ni o ni a yw'n bechadur a'i peidio. Un peth a o ni, roedd o'n i'n ddall, ac yn awr rwyf yn gweld. A byddai'n bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'i air. 222, 222 yw'n emyn nesaf ni, 222. Tyr datom ni o greo'r pob goleini, tro di ei nos yn ddydd, par i ni weld oll lwybrau'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. 222.
Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Derbyn yn diolch ni unwaith eto Arglwydd ein Duw am y cyfle yma i ymdawelu a mewn meddwl, mewn ysbryd. A cheisio canolbwyntio ein sylw arna ti. Ac yn arbennig at y bresenoldeb di gyda ni. Oherwydd ni'n gwybod y fod ti wedi addo bod yn bresennol, pryd bynnag a lle bynnag, y mae dy bobl yn dod ynghyd. Hyd yn oed y 2 neu 3 yna. Yno a byddaf unna i hefyd, medda'r Arglwydd Iesu. Ac ar bwys yr addewid yna, i ni'n yn cynnal yn addoliad ac yn ymdawelu nawr yn cael llygad, yn plygu pen, yn canolbwyntio ein sylw. Gan ddymuno a gwybod am yr agosrwydd yna, am y presenoldeb yna, oherwydd ni'n gwybod hefyd bydd hynny yn cyfoethogi yn profiad ni o fod yma y bore yma. Ni wedi dod o'n gwahanol gyfeiriadau, o'n gwahanol fywydau. A phob un ohono ni wedi gweld a phrofi bywyd mewn rhyw ffordd wahanol yn ystod yr wythnos wedi mynd hibo. Mae yna rhyw bethau wedi'n cyffwrdd ni. Mae yna bethau wedi'n trysthau ni. Mae yna bethau wedi'n llawenhau ni hefyd. Mae yna bethau ni wedi gwerthfawrogi ac yn ddiolchgar amdanyn nhw. Mae yna bethau falle sydd wedi wneud ni deimlo'n rwystredig a hyd yn oed yn ddig. Ond ni'n gwybod yma yn dy bresenoldeb di, mae yna gyfle i ni i gyflwyno yn hunan a'n profiadau amrywiol a gwahanol. Gan wybod yn dy gwmni di gallwn ni brofi'r goleuni dwyfol yna. Fydd yn helpu ni mewn unrhyw ddryswch. Fydd yn cyfoethogi ein y pethau da hynny sydd yn bywyd ni. Fydd yn ysbrydoli ni ac yn gyrru ni i fod yn well dilynwyr a gwell disgyblion i ti yn Iesu Grist. Fydd yn gwneud ni'n gryfach ac yn fwy parod ac yn fwy abl i wynebu heriau amrywiol a gwahanol bydd bywyd i taflu ato ni unwaith eto yn ystod yr wythnos newydd yma sydd yn agor o'n blaenau. Cryfhau ni yn y mannau hynny lle rydyn ni'n wan. Cryfhau'n ffydd ni. Y ffydd yna sydd yn cael ei giro gan stormydd amrywiol bywyd yr hyn ni'n gweld ac yn ei brofi o ddydd i ddydd. Yn yr un modd gwna ni'n bobl gobeithiol ac yn bobl fydd yn gweithredu gobaith yn byw ac yn bywyd yn ystod yr wythnos hon. Ond diolch law popeth, gwna ni llanw ni athgariad fel y gallwn ni rhannu'r cariad yna a defnyddio'r cariad yna i wella bywydau y rai hynny fyddwn ni'n dod ar eu traws nhw yn ystod yr wythnos, yn enwedig y rai hynny fydd yn mewn angen, y rai hynny fydd yn llai ffodus na ni mewn rhyw ffordd neu gilydd. Defnyddio'r cariad yna i gyfoethogi bywydau hwy ac yn sicr i fod yn fodd i greu gwell byd a gwell bywyd i bawb. Gwna ni'n rai fydd yn gwrando yn astyd y bore yma ar dy lais di ac yn ymateb i'r alwad yna sydd gen i ti ar gyfer pob yr un ohonom, nid yr un alwad bob tro. Ond gad i ni glywed rhywbeth fydd yn atseinio yn meddyliau ni ac yn profiadau ni. A ni'n teimlo dy fod ti yn galw ni i gyfeiriad arbennig ni, waith arbennig ni, wasanaeth arbennig yn ystod yr wythnos hon.
Yn gweddiau unwaith eto bore yma i ni'n cyflwyno i ti pob un i ni'n teimlo sydd pob un i ni'n gwybod amdanyn nhw sydd heb y breintiau a'r bendithion a gawson ni. Pob un sy'n cael bywyd yn anodd y dyddiau yma. I ni'n meddwl yn arbennig wrth gwrs am Dylan ac am ei deulu ynte yn y gogledd yn yr awr dywyll yma sydd wedi goddi weddyd nhw ac yn ei pryderon a'i hofne yn yr ansicrwydd ac yn ni'n gweddio a byddi di gyda hwy. Rwy ti wedi bod gyda hwy fel teulu dros y blynyddoedd. Fe wyddon ni hynny. Ond i ni'n gweddio bydd dy bresenoldeb yn rhannu cysur a gobaith a goleuni yn ei tywyllwch bresennol. Yn yr un modd i ni'n cyflwyno ti'r teuluoedd eraill sydd â chysylltiadau ar eglwys hon sydd wedi cael profedigaeth yn ddiweddar. Mae rhywun yn colli person annwyl bob dydd. Ac i ni yn meddwl am y bobl yna ac yn meddwl amdanyn nhw yn ei tristwch ac yn ei galar ac yn gweddio drostyn nhw ac yn gofyn i ti os gweled i'n dda i'n helpu ni, bob un ohono ni, i wneud yr hyn y gallwn ni dros eraill mewn profedigaeth. I fod yno yn dy enw di yn estyn llaw gair o gydymdeimlad, caredigrwydd cymwynas, bydd yn fodd i'w helpu hwy yn ei cyfyngder. I ni gweddio dros yn cymunedau ni, y mannau hynny lle rydyn ni'n byw, lle ni'n gweithio, lle rydyn ni'n cymdeithasu, a'r bobl i ni'n ymwneud â nhw o ddydd i ddydd. Ac yn gobeithio a gallwn ni yn ystod yr wythnos hon fod yn dystion syml ond yn eglur i'r ffaith yn bod ni'n blant i ti a bod yn ffydd ni yno ti yn neud gwahaniaeth i'n bywyd ac a gall gwneud gwahaniaeth i'w bywydau wythau hefyd wrth iddy'n dod fod i thadnabod di yn Iesu Grist. Ac wrth gwrs ni'n gweddio dros yn byd. Y mannau yna, mae'r enwau yna ni'n clywed yn gyson lle mae gwrthdaro a'r rhyfel a gymladd, lle mae poen, lle mae dolir, lle mae wylofain a galar, lle mae colled a difrod. Ac eto o'r bore yma yn gweddio fel i ni'n gweddio, wedi gweddio yn gyson dros yr misoedd diwetha yma am weld diwedd ar rhyfel, am heddwch, am gyd ddealltwriaeth, am bobl yn eistedd lawr ac yn trafod ac yn chwilio am ateb i'w problemau. A pobl yn gweithio yn cydweithio i greu gwell byd a gwell bywyd lle mae pawb yn cael mwynhau heddwch a chyfiawnder a'r bywyd da. Bydd gyda ni felly bore yma yn gweddiau ac arddel yn hoedfa ni, arddel yn meddyliau a'n geiriau a chaniatáu i ni gael golwg newydd arna ti yn Iesu Grist wrth i ni addoli gyda'n gilydd. I ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant Iesu. Iesu addysgodd i ddisgyblion i weddio trwy ddweud gyda'i gilydd a'n tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn yna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg,
a nes eiddo ti wedeirnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Wel, fi ganon ni mellach emyn rhif 710, 710, arglwydd Iesu, disgym gerdded trwy y byd yn ôl dy droed, chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn di erioed. Mae yn olau, ond cael gweld dy wyneb di. 710. Arglwydd Iesu, disgym gerdded drwy y byd. Wel, dwi am aros gyda'r stori ddarllenes i ar y dechrau. Ymddiheiriadau chi os straen. O'ch chi siŵr, falle wedi clywed fi'n sôn am rhai'r pethau mor blaen. Oedd ddim lot o amser dy fi feddwl am unrhyw beth rhi newydd y bore yma. Dwi'n troi nôl at rhywbeth dwi wedi defnyddio o'r blaen, ond gobeithio bod na rhywbeth yna i chi i gnoi cil arno fe. Iesu yn mynd ar ei daith, meddai Ioan, ac yn cwrdd ar dyn dall yma o enedigedd. Mae enw Derfel Rhys, falle'n gyfarwydd i rai o'noch chi, oedd yn weinidog gyda'r annibynwyr, bydd yn weinidog gyda'r annibynwyr mewn sawl man nôl yn ganol y ganrif ddiwetha, yn ei ugeinfed ganrif. Yn enedigol o Faesteg, mae'n debyg. Mae Derfel Rhys, mae'n awdur nifer o gyfrolau bach difyr iawn wedi sgwennodd dros y blynyddoedd. Ac yn un ohonyn nhw, oedd e'n lico storiau, oedd e'n lico illustrations, fel oedd nhw'n gweud llawer dydd, oedd e'n lico rhyw straeon bach i gael ei neges drosodd. Ac mae gyda fe stori yn un o'i lyfrau. Am hen chwarelwr o Flaenau Ffestiniog yn mynd i aros gyda'r mab oedd yn byw yn Gaerdydd.
A tro cyntaf fe fod yn y ddinas, a tro cyntaf fe fod mas o'i filltir sgwar mewn gwirionedd. Ac ar y bore cyntaf pam oedd yna, oedd y mab a'i wraig yn mynd i'r gwaith, a'r plant yn mynd i'r ysgol, a mae'r mab yn gofyn iddo, wel, beth chi'n mynd i wneud heddi nag? Mae'r diwrnod gyda chi, wedodd e'n dwi'n meddwl am dro, i gael golwg ar y ddinas ma, medda fe. Clywed lot amdano fe. Na fe, medda'r mab, gwych, mae yna lot o bethau chi weld, medda fe. Mae'n adeiladau henafol ma, mae'n neuadd y ddinas, mae'r deml eddwch, mae'r amgueddfa, a'r llysoedd, ac wrth gwrs mae'r castell gyda chi wedyn, Parc yr Arfe, wrth gwrs, ni'n mynd nôl nawr, y dyddiau cyn stadiwm y millennium, yn dyfa, chi bod. A mae'n enwi nifer o bethau. Na fe, iawn, medde'r ein fwy. Na i ffindio'r lle pethau yma. A dyna fi oedd. Ac ar ddiwedd y dydd, mae'r mab yn dod nôl a mae'n gofyn iddi dad. Biwch chi am dro? Do, medde fe, do. Welsoch chi'r adeiladau, welsoch chi'r deml heddwch. Wel, alla mae dweud bod fi wedi sylwi arnyn nhw, medde fe. Medde'r mab, beth am y castell? Beth chi'n mynd o'r castell, de? Nes i'n lot o sylw hwnnw, chwaith, medde'r tad. A mae'n enwi, ac yn y diwedd, mae'n dweud, wel, nad, medde fe, be welsoch chi? A medde'r tad wrtho fe, wel, wyddos ti, medde fe, o'n i'n gweld llechi stiniog bob man o'n i'n mynd. A mae'n stori, mae'n stori syml yn dywe, ond mae'n wirionedd pwysig. Dyn ni ddim i gyd yn gweld yn yr un ffordd. Mae yna bethau gwahanol yn penderfynu beth i chi a fi yn gweld. Mae'n amgylchiadau ni, mae'n profiad ni, mae'n agweddau ni, mae'n credoau ni. Mae'n ragfarnau ni. Mae'r pethau mae i gyd yn rhyw yn llechi stiniog ni, dyna sy'n lliwio beth i chi a fi yn ei gweld. Ac i fi, dyna neges, un o negeseuon canolog y stori yma gan Iwan. I rai pobl dameg yw'r stori hon, ynddo fe. Dameg am ddallineb ysbrydol. A'r ffordd yma Iesu yn gallu agor llygaid y meddwl i weld yr ysbrydol, i weld y tragwyddol, i weld Duw, falle am y tro cyntaf. A siŵr o fod yr enghraifft wych o hyn yw emyn Rhys Nicholas Pantefedwen, ynddo fe, chi mod, ac chi siŵr o fod wedi clywed Rhys, neu wedi clywed amdano fe, siwr sgwennodd emyn oedd yn pregethu ar y stori arbennig yma, mae'n debyg, rhyw nos Sul. A fe ddath yr emyn iddo fe, mwy na lai yn ei gyfanrwydd, ynddo fe. A gath y gytre, sgwennodd lawr ar bapur, ond oedd e ddim yn hapus gyda'r diweddglo, a mae'n debyg mae Betty wraig gwedodd wrtho fe, wel, beth am weid mae'r Hallelujah yn fe enau di. Ac the rest is history, fel maen nhw'n dweud, ynddo fe, dyna darddiad yr emyn arbennig yma. Ond mae dylanwad stori Iwan am y iachau'r dyn dall yn gryf, yn amlwg ar emyn Pantefedwen yn diwe. Lle roeddwn gynt yn ddall rwy'n gweld yn awr. Wel, beth yw hwnna? Ond arall eiriad o'r hyn mae'r dyn dall yn dweud yn y stori. Un peth awn ni, roeddwn i ddall, nawr rwy'n gweld. Lle roeddwn gynt yn ddall rwy'n gweld yn awr. Ie, dallineb ysbrydol sydd gyda Rhys yn dyfen yr emyn. A mae'n ymddangos i fod yn adrodd o'i brofiad personol, sy'n mae Duw wedi alluogi fe i weld bywyd mewn ffordd newydd ac mewn ffordd wahanol. Gweld y greadigaeth, gweld bywyd, gweld Duw, gweld y cwbl mewn rhyw ffordd ffres a chwbl newydd. A Iesu sy'n gyfrifol am hynny, ynddo fe, a roddaf Iesu fy mawrhad i ti. Perthynas ar y mynydd gyda Iesu. Iesu sydd wedi agor llygaid y meddwl a'r galon a'i alluogi fe i weld pethau o'r newydd. Troedigaeth, os ydych chi, dyna'n ddefnyddio'r gair traddodiadol na, troedigaeth grefyddol. Nawr,
Dwi ddim am funud am wneud yn fach o'r dehongliad yna o'r stori. Ond dyna apel yr emyn i gymaint o bobl. Bod nhw'n gallu uniaethu yn bersonol gyda profiad ysbrydol Rhys Nicholas. Mae'n ddehongliad pwysig ac mae'n ddehongliad dilys o'r stori. Wrth gwrs i fod e. Ond byddwn ni am ddadle hefyd, mae'r un mor bwysig bod ni ddim yn colli golwg ar y stori syml sy'n sail i'r drafodaeth ehangach yma. A mae Ioan yn gwneud y pwynt syml ond eglur ar y dechrau, mae stori yw hon am ddyn sydd yn ddall o ienedigaeth. Hynny yw, mae hwn yn berson sydd wedi cael ei eni heb y gallu weld yn gorfforol. Dyw ei lygad e ddim yn gweithio. Dyw e ddim yn gwybod beth oedd coeden, na blodyn, na gaderyn, na gafon, na bryn, na gwen ar wyneb, na'r lliw coch. A dyna'n gosod ni yn y byd real, yn y byd bob dydd fel i chi a fi yn ei weld ac yn ei brofi. Byd poen, byd afiechyd, byd newyn, byd angen. Nid cyflwr ysbrydol yn gymaint, ond profiadau real, pobl. Pobl fel chi a fi sy'n cymryd lle bob dydd. Ac ymateb i hynny mae Iesu'n gwneud yn dyfe. Dyna mae e'n gweld. Ac wrth gwrs, dyna welodd Iesu ar hyd i weinidogaeth. Pwy yw'r bobl mae'n treulio amser gyda nhw? Wel, ni'n gwybod y clodion, y gwahangleifion, y deillion, y cloffion, pobl â phroblemau meddyliol, pobl wedi colli anwyliad, pobl oedd yn gyfudio, pobl oedd yn teimlo'n euog, pobl oedd yn siomedig. Un oedd yn gweld angen oedd Iesu, ac ymateb i'r angen yna. Un oedd yn gweld gwerth ac urddas y person unigol, yr unigolyn. Y person am yr hyn yr oedd e neu hi. Dyna pam ddath i'r ddeiar yn dyfe. Mae'n dweud yn un y synagog yn Nazareth ar ddechrau weinidogaeth yn dyfe. Y mae ysbryd yr arglwydd arnaf oherwydd iddo fe neinio i bregethu newydd da i glodion. Mae wedi anfon i gyhoeddi ryddhad i garcharodrion ac adferiad golwg i ddeillion. Dyma bwrpas i ddyfodiad i'r ddeiar, dyma pam ath e'r groes. Dod i ddelio gyda dioddefaint real mae Iesu, nid i drafod y broblem, nid i ddadle am yr achosion, nid i ddatgan pwy neu beth sydd ar fai neu oedd yn gyfrifol, ond i gwrdd â phobl yn ei dioddefiadau amrywiol bob dydd a'i achau a'i gwella. Gweld person mewn angen nath Iesu y bore hwnnw wrth fynd ar ei daith. Gweld gwerth, gweld urddas yr unigolyn triennus yma. Ond nid felly mae'r bobl eraill yn y stori yn gweld bethau nac e. Cymerwch i'r disgyblion yr enghraifft. Beth maen nhw'n gweld? Wel, maen nhw'n gweld pethau mewn ffordd wahanol yn nhw. I cwestiwn cynta nhw yw, wel, athro meddyn nhw, pwy sydd wedi pechu? Efe hwn? Neu rieni i beri iddo gael ei eni'n ddall. Pwy neu beth sy'n gyfrifol am hyn? Bai pwy yw hyn? Wel, a ni crefydd ar ei wedd mwyaf a nifyr yn dyfe. A parodrwydd yn ei bwynt o bus a gweld pechodau pobl eraill yn yr hyn sy'n digwydd iddyn nhw. A mae'n dal gyda ni yn dywe, mae'n dal o'n cwmpas ni. Mor aml roddir y bai am amgylchiadau a chyflwr pobl a ryw ddiffygion rydyn ni'n credu bod ni'n gallu gweld ynddyn nhw. Diweithdra, diogi sy'n gyfrifol am hynny, neu diffyg ymdrech i chwilio am waith. Clodi a gwario'r pethau rong mae pobl yn dyfe. Newyn byd eang, gormod y bobl yn y byd. Neu fel dwedodd rhyw leidydd yn dyfe, yn weddol ddiweddar, mae'r ffaith fod yna gymaint o fanciau bwyd jyst yn dangos bod pobl yn ddidrefen.
neu bod nhw ddim yn gallu goginio dros dyn nhw hunan, yn gwybod sydd wedi goginio. Colli golwg ar bersonau unigol ar hyn maen nhw'n gorfod delio ag yn edrych gweld pobl fel rhyw fath o wers foesol, wers ddiwynyddol. A mae agwedd y disgyblion mae'n cwmpas ni ym mhob man yn diwedd, chymod. Mae mor rwydd i adael i'n credoau ni a'n ragfarnau ni i benderfynu beth rydyn ni'n gweld. A'n rwystro ni mewn gwirionedd rhag gweld yr hyn sydd o flaen yn llygad ni. Beth i chi a fi'n gweld? Beth sy'n penderfynu beth rydyn ni'n gweld? Wrth gwrs, rannu cred a ragfarnau cyffredin i dydd roedd y disgyblion, ynddo fe. Dyma beth oedd pobl yn credu. Bod na rhywun di pechu a dyna pam oedd hwn yn ddall. Ac bod y disgyblion wedi treulio cymaint o amser gyda Iesu ac yn gwybod a wedi clywed yn dysgu, doedden nhw ddim yn barod i gwestiynu nac i herio yr hyn oedd yn cael ei dderbyn yn gyffredinol. O'n nhw'n hapus i adael i eraill weld trostyn nhw, os licwch chi. Ife dyna'r gwir amdano ni hefyd. Oedden ni'n hapus i weld pethau drwy lygad, pa bapur newydd bynnag rydyn ni'n brynu. Neu trwy BBC, neu Sky News, neu GB News, neu'r person sy'n gweiddi uchaf ar y teledu neu radio, neu Nigel Farage, a gwleidyddion eraill. Oedden ni'n hapus i adael i'r cyfryngau cymdeithasol i benderfynu beth rydyn ni'n gweld. Fel nath cymaint o bobl yn ddiweddar gyda'r terfysg, ynddo fe, chi'n modd yn derbyn beth oedd Facebook ac X a Instagram a TikTok yn dweud wrthyn nhw. Ai pobl eraill sy'n penderfynu beth rydych chi fi yn ei weld? A beth am y Phariseaid wedyn, na'r grŵp arall sydd yn y stori, ynddo fe, chi'n modd? Maen nhw'n gweld pethau'n wahanol hefyd yn dyn nhw. Nid yw'r gŵr a wnaeth hyn o ddew, medden nhw. Nid yw'n cadw'r saboth. Allwn ni beth a derbyn hyn. Dyw ddim yn reit. Dyw'r pethau ddim wedi cael ei wneud yn iawn fan hyn, mae rheolau wedi cael ei torri. Ac wrth gwrs beth oedd yn penderfynu, beth oedd y Phariseaid yn gweld, oedd traddodiad yn dweud hanes ar gorffennol. Cyfraith Moses, dehongliadau, tadau. Ac oedd hynny'n dweud yn gwbl eglur nad oeddech chi ddim yn gallu wneud unrhyw beth ar y saboth. Ddim hyd yn oed iachau person arall. Ond fel dwedodd Iesu wrthyn nhw rhyw dro, rydych yn talu degwm o fintus ac anis a chwmyn. Hynny yw, chi'n cadw golwg manwl ar y pethau bach, y pethau dibwys. Ond gadawsoch heibio bethau trymach y gyfraith. Cyfiawnder a thligaredd a ffyddlondeb. Hynny yw, beth am y pethau pwysig, beth am yr ystyriaethau pwysig. A mae hwn yn dal gyda ni yn diwedd. O gallwn ni beth a gadael i bobl y llongau bach i aros yn y wlad achos maen nhw yma yn anghyfreithlon. O beth am gyfiawnder? Beth am wneud yr hyn sy'n iawn? Gallwn ni beth a stopo bomio Gaza achos mae'n rhaid cosbi Hamas. Ond beth am y bobl gyffredin sy'n dioddau yn sgil ni? A beth amdano ni fel pobl capel yn sefyllfa ni? Pa mor bwysig yw traddodiad yr hyn rydyn ni'n gweld am yn sefyllfa heddiw? Y gorffennol rydyn ni'n ceisio dal gafel ynddo fe, y grefydd yna ni wedi tyfu lan gyda fe, yr arferion rydyn ni wedi arfer yn nhw, y syniadau rydyn ni wedi etifeddu. Mae gan y bardd Saesneg Philip Larkin gerdd ddiddorol iawn, church going.
Mae'n debyg bod Lacyn oedd e'n agnostig, os nad yn anffyddiwr, ond oedd e'n licio mynd i ymweld ac eglwysu. A mae'n disgrifio yn y gerdd, mae'n disgrifio ymweliad â eglwys wag. A mae'n myfyrio ar y profiad yn y gerdd yma. A serious house, medde fe. On serious earth it is. Whose blent air all our compassion, in whose blent air all our compulsions meet are recognised, are robed as destinies. Hynny yw, mae yna bwysigrwydd, mae'n gallu gweld pwysigrwydd. Yr adeilad i hanes a diwylliant i wlad, hyd yn oed i'r natur ddynol. Mae yna werth yma, na ellir i fesur. And that much can never be obsolete, medde fe. Mae hwnna'n aros, beth bynnag arall. Ond mae'n mynd yn ei flaen. A shape less recognisable each week. A purpose more obscure. I wonder who will be the last, the very last, to visit it for what it was. Ai dyna'r gwir yn bod ni'n trio dal gafel yn yr hyn a fi sy'n bellach wedi colli ystyr ac yn amerthnasol i gymaint. Dalan dyn mewn arferion a threfniadaeth, a llefydd, a thermau, a syniadau, sydd bellach nid yn unig yn amerthnasol, ond sydd wedi hen stopo gwneud yr hyn y bwriadwyd iddyn nhw fod. Sef cyfryngau i wneud Duw a'i gariad yn fyw ac yn real i bobl, a'n helpu ni fod yn wirioneddol Gristnogol. Oedden ni'n styc yn y gorffennol. Ai dyna ben draw yn gweld ni, gweld pethau fel yr oedden nhw, yn ytrach na gweld pethau fel y gyma nhw, mwyn yn galluogi ni weld pethau fel y gallen nhw fod. Gweld pethau o'r newydd. Ie, gweld problem ar yn fwy o bobl yn stori'r dyn dall yn dy fe. Mae disgyblion a'r Phariseiaid. Fel mae llawer heddiw yn edrych ar yn sefyllfa ni fel capeli ac eglwysi, gweld yr wystrau, gweld y diriwiad, gweld y diflaniad, gweld yr aelodaeth yn uneiddio a'r cynulleidfaoedd yn lleihau, gweld yr achos yn diflannu a'r capel yn cau. Ond mae yna un yn y stori sy'n gweld yn wahanol, Iesu. Mae e'n gweld cyfle, yn dyw e, mae e'n gweld potensial. Mae e'n gweld ffordd o roi cariad Duw ar waith, o ddangos cariad Duw ar waith. Mae'n gweld gobaith. Mae'n gweld sefyllfa gellid I newid. A beth mae'r stori'n dweud wrtha I, dwi'n credu, yw fod yn bwysig I ni'n wneud, I ni'n gofyn wneud pob ymdrech I weld fel mae Iesu'n gweld, fel mae Duw yn gweld. Gweld pobl yn gyntaf. Gweld urddas a gwerth yr unigolyn. Gweld angen. Gweld yr angyfiawnder mae pobl yn ei ddioddau. Ac yn ei wynebu. A'i gweld fel cyfle I wneud rhywbeth amdani nhw. Mwyn I enw. Amen. I ni am ganu orffen, mynd 324, 324, saif ein gobaith yn yr Iesu, brenin nef goleini'r byd, a'i ddoethineb, a'i ddaioni a ffrwythlona'n gwaith I gyd, llawen hawn, drwyddo cawn holl adnoddau Duw yn llawn. 324.
Ac wrth i ni ddwyn yn hoedfa I ben a pharatoi ymadel, gad I ni weld yn bod ni'n dystion ac yn wasanaethwyr, a bydded I ni chwilio am y cyfleoedd I ni allu wneud hynny yn dy enw di yn ystod yr wythnos nesaf yma. Gan wybod bod ni'n mynd o dan dyfendydd di yn dad, mab ac ysbryd glân. Amen.